Бастық дейді, құдай оқы, алмайын, алмайын. Құдағы жәнім, көл берекем құтты болсын. Мен екі құдағы енді арасы отырым қой, мақа. Екі құдағы сен? Екі құдағы сен? Еркексің бір кеп? Жоқ, құдағы айтып отырым. Құдағы айтып отырым. Құдағы айтып отырым. Көл берекем құтты болсын. Жақсы қартайған уақыт берсін. Бізге кеп жесір қалып, жүз бірге кеп байға дейінсін пейін болсын. Ой, дәуге! Ой, жаман! Ой, жаман қалып жүр! Жүз бірге кеп байға дейін ойлар өзі. Жоқ, дейсін тойға әйел бақытын тілейін. Барсын ба сен өмірде? Езімден күлкі етпесін. Осы Турцияда мен шынайы күлкі естігім. Алиманы сонай көрші тұрсы десіп мен, че? Таңы төрт кет аман. Паштейн эстакаш кенгіз, ха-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 
Дүкші келді шу. Білмеймін айтыр. Таңғы 4:30-да дүкші келді десті оқылып. Шомыламыз деп. Шықса жеді. Бәрі масқара іші десе ше. Шомылып келді жоқ. Шомылып келгенсіз ба? Бәсе бірдеңе судың ішіп тұр десе. Сол бақытты болды. Ең бақытты болды. Негізі ең бірінші осының бәрін ең алғашқы рет бәрімізді ұйымдастырып бір күшімен апарған Алиман болатын. Содан кейін ақырын-ақырын қосып жатыр, жинап жатыр, жинап жатыр қайтып білмеймін мен. Скоро бір самолет болып барайық енді өзіміз ғана. Амин. Самолет аренда болайық. Келесі жылы енді бір 6 семья болып барайық. Неғұрлым көп болсақ соғатын жақсы ғой. Қызықтың бәрі жерде болады, 6 семья болса ше. Күнде бір ұрыс көресің, ана үйде, мына үйде. Нұржан, артық сақина бар алмас қой? Бір екші. Сол сөйлеп, бақытты болды. Барлықтарыңа денсаулық тілеймін, отбасыларыңа амандық. Бақытты болыңдар, өстіп, әрдайым тек қана қуанышта жиналайық. Өмірде қуанышымыз көп болсын. Өстіп, келді сақан басында жиі-жиі жиналайық. Бұтыма түсіп қойғамыз. Сол үшін алайық, Саш. Не болды? Үшінге отыр. Сол дана, келесі жолы суға секірмей құрсын, акула бар. Акула бар. Жоқ, әшейде қалжында сен жемейді. Болады тұр, мен тұр, ботқаларды қақты сен жейді ол. Сен завтырып, таңыртын чоңыз завтырып. Маған бетіп қарап тұрсаш, сен қалай деп. Сен завтырып та жек бөтін мүмкін, муабетті. Ой, бе, не істейсің? Қолым тұрып жүресің, көтінесің, айландырып аласың, қой?